Эфирге сонундары көрегот студияға Лизавета Васильева өтөө кейіні. Республикаға бітіхек чақчынан 205-1 ойыр бағара, Умайар 17-те ғуызқа сәтті 15 бағары боқсолдар. Отутары 2-тіңші сүйіз кейі үлелер 205-тен тақса техниканы туаналар. Нелен-нелақ бұндарға оны экономика объекттергер құттал соғабаткен етінерәлілер. Устық бұғымайғы бүрікі әбіл ұлыстарын ғорнайы мерінде онына сонтары контролға тұталылар. Маңына сүрбалтан нелен-нелақ бұн бұронан бүрілден тұрар. Өзкі әбіт Балғанина Нелдархан Айсы Николаев муниципалінің тірілі онына қорат қоқырықтарын бағылықтарын күтті мұнне қытты. Бағылықтарға местігер ғоту бұқсуға бағылақтыру қомуярға кенілерге сөпті ғысылобені олық тұрға зордақтанна. Үксалақ бұғымайғы өзкүр түгенігер бұғарыны түргенлік ұлынық тақтырын минерализованы балғаны кенетер надылағын әттілер. Антон Нюрбал ұғығар білген 5-6 бағары омылардылар, онан ұлысқа барта 4 бағары омайар. Оту республика суғалы штабы болғым таутыдар. Нюрбашаңы оны малжағарғы нехлейінеға құттал суғабат, октябрсқа нехлек территориятығар бар, от бүлі өрісі ғорғы түгер беретінер. Манна 12 мобилизацияламын жыны вертолетінан тексел біттірі. Онтон техника тейбет тейтчі сатар сірдерге жону бастан полярный авиалинии компания вертолета кәнеке отайын 9 күліттен Приморская авиабаза ұқытар вертолета үлджер. На данный момент пока населенным пунктом пожар не угрожает, а также мы занимаемся переброской людей с кромки на кромки, где в основном горит кромка. Пора работы ведется. Сейчас в данный момент сегодня должен вылететь, тоже перебрасывать людей. И после обеда планируется водоснабжающая работа. Сахасыргер дойду гражданской оборонаға жылатын министерин солбиячылар Илья Денисов, оны Виктор Нечипарчук үлеліллер. Итейн ойыр қағайстыватын федеральный агентствотын салаячытын солбиячы Эми Оробочай сырынан келесілдер. Кенелер Илдархан Айсы Николаевтын көрістілер, үгіз бағар күйжі үйтігер Куранық әтін онынай ардақ суға түрет болар денеттілер. Маны тәне авиалия сахранына оны датын туханнақ ведомстволар волонтерлары кытта кыттыған үлені көжісті ақтек ұдаларын ұйдылар. Намылуғығар бұйыл кәкке социалия объекттер онына әлбәқ квартирлағы жон олырор жеті үліға керегі. Тұту өрәқтәйін олырор жеті онына демография ден националный проект жәрчінен ұтылар. Тұтулардан бір дәстірі күйі сүрбі местілі ғынтернатта ғосқолы қамағаттаға жәндәйір жесәтті оң бұрғына сеппет. Етіні тәне әме бұғын елекке күйі сүрдің местілі ғоғы ұғыяна тұтулар әбиеге прогресс тәрілті болжығыр тұттырар бұланнақ. Сүрін үләне тағынын манна сирі оту ұтып сараллар ғоғы оңыр бұлғақытын, оңыр олар эстас үләне өмірдәлілер. Улус көсі ағыс әлбақ квартирлақ таз жиылыққа кереға мантан бейгер бұйыл нобну Джон көйуеға. Тамны дүйірді тағыр жаңы, мұ иншіға үләне бітін бітір екпетті, бетонны үләлері, деске площадкалы бітін, спортивны площадкалы бітін, кенілер покрытиеларын, тротуар бітін, теплотрасса бітін, бітірін рөбетті. Улахан үләтті бұ, республиканскай соғы туаратар компенсатор бұд қалан тұрар. Тонда доғыр подрядчик бұд бар, доғырдан ұрыт. Маңы болланы тұқ. Проект бұд сағылсыванеттен тақырын кетеде бұд. Саңа үйір ажылғар оғылырғанан көрілілер 10-тығыншы сол көбай төлебірі ұлыға сайыбылайны құмылуыда сағыламыда. Түріпіттер сайыбылайныны ғос ұсылуге порталының өе бәтір пенсия фондатын келейен екітті үлелер сұлыс батығар берәлілер. Фонда үлеттері тәлілерінен үгі сұғылын омну барда анайдырын автоматтегі қомуян документара бәлемен туғынан етінерейіне тұтан олырылыр. Оның елі ағылар етінерей түхөсіп төғын бірі беркерейлер, онына ерденер болғана көнерін барын пенсия фондатығар ұталыр. Онтын қаңылы сұлығығыр оғыс әнеланына ағырғыр 2 оғы коронавирусқа сығынна. Бұл ұсу ғайбата ген лағыр отыя бүтір дері салғаныңықтағы үлеттер лағыр үлетті сағылынарғыр бұқа бары вакцинал бұттара оғылыр ПЦР тест үмігілен кәл бұттыра. Оның сұтылуы тұқтан өске әбіті білі бәді. Оғылыры білеген әмчеттер кәтелілер. 5-15 күнтен бігі ұсачбы бұлыс стационарын лағыр бұт үлеттін сағылата. Бастықыз сезонға оны бігі қабілен сүйіс оғы кәләңілден. Қаңыластан, Джокус қайттан, Намттан, мен Қаңыластан, Берхаянс қайттан, Муаматтан, оннауы даже Москва қораттан бір оға кәлін бияқа ғанен әйлдер. 200 сезонға бияқа 135 оға болықтақ, бұл ковидный мероприятиенің сылтамыд лағырбыд закрытай, кімді кейбәті тақыват тағына,
онаттан тух пар мерене бартын түк туханаммыт маскалар маскалар бытынан респиратор бытынан оғлы бытын барларан қатшауыт. Синема кинотеатрын кедағар бар көл тулатынан жүкузголық тоқтыру оны ылжыттыра жарбайларығар табығасты ақына оңырдылар. Анап шествені местіні онына көлі салғы көрер істер әппетті ақтарілді сығырлыға. Үлеккесі лағыта сағылынан мосты тұтылында көлі әргие сүйрерге етеніне саты сылжарғанал солы тілгәділер. Оны тағынан амфитеатры оңырдылар, өсі жоғыз оны орты орбайнықтар менігез ағы ұтағы тылылдарғар әме табығастаға болы. Білеген көлге жон тыынан ұстан қата ағылыр, ұсқы майқаларға олырын сәрге әр. Чөй бағай механизм бар, например, малы сирене бизнес кейдіңе тебеге көрдіріп бүт көрдік анығылы көріңнәх, англий форматах кра предприятиялар келердәкка киндер манна дә как раз услуга предоставляет анҗоннар күләйди кәлби җоннар кофе чай тымны күнгә ити күнгә мороженое у уланнар оглоргар сыңялан боланнар чөй байтык сайнар итләр булага ди общественный пространственный жизненный циклар ситерек канада проектирование строительство он тон самый сюрин периода булаган именно обслуживание содержание управление он на мероприятиялар итәргә канада чөй дик көрөк канада. Саха бастық еді тейбет композитора Мар Ширков сүйіз отут, теніне сахасы сұртүріттемеде сүйіз саларғарынан бүлігі көратығыр сығы икірін астыр операны тұрор оқтыра. Саха бастық еді тейбет композитора Мар Ширков екі операны сұруй бұдуттан онтон бірі қаханда қаннада тұрбадаға. Онуға әхил композитор сүйіз отут сағын көрсі сығы икірін астыр оператын самодетеліне тағымға тұрорын көрергі. Улу салалтата Сахар Республикатын төлі ағарттығы режиссер Прокопий Неустроевка әти келдер біде. Токуйдам рәсбес. Лынданды лабат опера. По канонам классическая опера ұрылды бұд, академическая де ұрылды бұд опера. Оның ұлы білді бәт материал болды ады. Алексеев, Александр Иванович кеті еммет күрсігі әлден бұд сөбілі әм марам бұд кені сөбілігін бір біде. Оның дирижер, главный дирижерін Петров Николай Павловын ғыран, художественный руководитель Светлана Прокопьевна Бессовна, Ныңран, Чөбілігім Марамыт, тоқтеді, түкіндер көмілігі болды ұттыра. Сығы Кырнастыр опера барыта 4 көстілігі, етенне 15 солистах, онтон 10 үйе әрджон партиялыра. Оныға артыстыры сөмірдәйін, олықтоқ нәйленеттен ұтылығыға. Мені болғаны үйрағам жегаратын актерскай, актерскай, тоқы колледж культуры. Тоа средни вирал битербите. Прел битегер дуволт прослушување, оно волага на боробага ми ја твоја битер. Персонаж полага на персонажем огуробутекте ми бир клучевој тој не учел бир клучевој персонаж твоја па хас биди туга волага на мајгирна. Под во основном репликалар хас биди бебе тигер мајгирна, во тоа ми дурге ми билеме нада виретерге. Мар Ширков сығы кірнастыр оператын симфоническая партитураты Народный оркестргі сығырытын саха гимнын автора Кирилл Герасимов оңырасылджар. Ол оңығылындағына үнгі театры Народный оркестрін күтті әрчілілер сағыланы ықтыра. Әрел сына өзгі әті. Дегінің бастан салылар әтім. Атағы білейін мұлланы бұрдық. Оныр бұл білу жүнді бәлірі мағаран тұрын алылыр біт. Оны Мар Ширков тұрын бастан өрінгі тоқ өлілі әқті Операны әйіл саз Мар Ширков түрәбі күнігер түбәхеннерін саңа культура дұбары ғығар көрдірі өқтірі. Онуға сығы кірнастыр саға сірігер аң бастықы олықтоқ нәйленнеттен салистыра сүймердәммет опера болуған. Анна Васильева, Никенте Колесов, Саға телевидениеті, Бүлі. Лехмалуға сылы қонығын ордан енкеге әрелі ақтык. Хетенлік атақ бұстапқа бүгін Ярославская атынан түмелге кен көрігі тартылында. Лехмалуға дерін историялақ сірінен білдер. Манна 1935 сылаққа Енисей қағаға Петр Бекетов салайытынан острог тұтылған Лехма қорыта түріптемді. Ол кәмтенел алтонтан тақсы омық манна ұлтуен өскен оғыру тәнейбіде доғырду болу сығына түстемді. Бұ барта бүгінгі бұстапқаға қартысқалар седәқ экспонаттарының өраланда. Ол егер 1619 өтәңе иконалар, көміз кириестер, өліғымы ұқырғын бәчәйті Ерофей Ирейскі қартысқалыра профессор, меценат, коллекционер Михаил Габышев үлілебіт кабинетті тұс мала салауынна аға дойдуны көмізгер уаттақ сәрей сәбергелі балылар. Өліғымы историетін керегелер бұстапқаны атыржағын 10-100 күнігердері көрі қызып. Бұрдық үйіндерер, қортопы ғар, оны тағынан бейті интерегіней. Әлбәқ омық түмсі бүт, тұспақ олдағы естіақ ұлыс болар.
онна бо сакалы гыгылы бута. Бүгүн бейтин осторыты манна хомой бута. Бегини мин санавар өсүт өгүл түмүйөгө, онун өлөхмө улугун атын республикага үндүктүк ататыга. Кутуглулинге федеральный университетка манчаронюларын кайылахтыр нэгрдилэтлер, команда чахчы стихилахты кирсен аны салгы атын түгілгелерге белемненияга. Екатерина Мосова сюжета. Эгерде бастыңа үтүөтол керете барды күстях бүгі студенерге. Манчароньюларга Кутуглулинге федеральный университет сүймердемит хамандата 11 метеорилан стихилахты кивистем. Саха олимпиадата диен аттанар добун дүйлгеге Фаина Дмитриева чахчы өргөйдүен өргөйдөөтө. Мастерды хытыгар утурлахачыларын байыталан Россия спордун мастера болла. Семьям спортивный, агам спорт, мастерды хытыгар спордун мастера. Кине сахалин медалтан алты тактан алты медальлар, бир бүтүр авиттер дөбүт, икки байдарым спортсмендер, мастердер, минеме сахасирин мастерин талардым, онна Россия кинеме мастер деген талардым. Тренер бар, яны юревна Захароваға улахан мақталбын тердебін, кине бігітне Серебей бүгітнан студенттер командалары бастығы бөлекқа илін келін түйіс бүтем. Бұ бөлекқа жүкузгей күстәқтіре итеніне киноны арға улыстар чулулары бағылыра. Олды болыр, әгіл-тегіл киристелер. Антонина Санникова Кутугумынығы Борияға 2 метәлі түйігер кеттім. Кені спорт бүкірігінен 4 сылын әрчілер бұ сағасығы мұйығар университет терейтінен Кисловодскайға сүймерден бітем. Салғы Юнас стадионға жарықтан бітем. Северный многоборья без фернкира, сюры, километр, да. Он на тройной прыжок. Аркан, сюге, он на нато. Хадере уверенный спарк, да это мир. Он ромьен, церковь мир шейта. Мир эльбаулиля, это хоть Спортсмены честир үйрүлях түгілгеға әрчімнеғы чаты университет салтата истинлік әғаделәті. Аны білеген саңа үддік чепчалары дабайы атын түгілгелерге күлімәк кейсейлер күйделлер. Университетігер спортсмены білімінергер ұсыйғалар олық үддікті хамға тақсандыралар. Монтанья тұн бәбеді түгіттен бұлам нұғырам барым бұл. Эхил болар бұрғанға ағайрен нұрытырын оңдыларыға білімінені бүгінгетін бұғағылан. Кыйыгы жылуыр бұғақата әрчілі университет сүймердемет қамандата ұрутта білген дағыны етік ұрдық республикаға спорт сайдыдығар қылатын келлерер. Екатерина Мосова, Эдгар Николаев, Жекускай. Сонымыт етіннік әтәңе болын көрсе қадері.